Dans les abysses scintillants d'Hollywood, où les âmes se vendent pour un éclat fugace, le premier devoir d'un damné est clair comme un contrat gravé dans le sang, feindre l'innocence. Agir comme si l'abîme ne s'était jamais ouvert sous ses pieds. Comme si les chaînes invisibles n'entravaient pas encore ses pas dans l'ombre. Mais ce soir-là, au cœur du Détroit Comedy Jam de 2017, les masques ont craquelé. Les rires ont résonné comme des coups de tonnerre, masquant les murmures d'une guerre souterraine, une vendetta qui couve depuis des lustres, prête à consumer les trônes de la comédie. Et au milieu de cette arène bondée de 10 000 âmes en transe, deux titans se sont affrontés non pas avec des poings, mais avec des regards assassins, des silences lourds de venin. Steve Harvey et Katt Williams. Une rivalité qui n'est pas née d'un coup de colère passager, mais d'un poison lent, injecté il y a des années, lors d'une bataille légendaire, le Championship of Stand-Up Comedy. Là, devant une foule hurlante, Harvey a mordu la poussière face à Williams. Une défaite qui n'était pas seulement une chute, mais une fracture irréparable dans l'ego d'un homme habitué à régner. Imaginez la scène, mes amis. L'air est électrique, chargé d'une humidité moite qui colle à la peau comme un regret inavoué. Les projecteurs crachent leur lumière blanche, impitoyable, révélant les sueurs froides et les sourires forcés. Le public, ce monstre au milieu, dévore chaque mot, chaque pause, affamé de catharsis. Et sur scène, Dave Chappelle, ce prophète du rire noir, tisse son éloge funèbre pour un absent qui plane comme un fantôme, Katt Williams. C'est bon de voir tant de gens drôles réunis dans une même pièce, tous se demandant la même chose, est-ce que Katt Williams va débarquer, nerveux comme l'enfer? Les mots tombent comme des gouttes de mercure, lourds, corrosifs. Le public explose en un rire tonitruant, un raz-de-marée de joie brute. Katt, même absent, est couronné roi ce soir-là. Les comédiens sur scène s'élousent affamés avec lui, pour lui. Leurs épaules secouées, leurs yeux brillants d'une admiration qu'ils ne peuvent réprimer. Sauf Steve Harvey, ce colosse au sourire carnassier, dont le visage se fige comme une statue de sel. Ses lèvres se pincent, ses poings se serrent dans l'ombre des coulisses. L'envie le ronge, un serpent lové dans ses entrailles, sifflant des promesses de revanche. Il sent le projecteur s'éloigner, le monde entier se tourner vers cet intrus, ce nain au verbe acéré qui ose briller plus fort que lui. Mais Harvey n'est pas homme à plier. Pas lui, forgé dans les feux des plateaux télé, où il a appris à voler les cœurs et les lumières avec une aisance diabolique. Je suis nerveux comme l'enfer en ce moment, lâche-t-il d'une voix qui se veut légère, mais qui trahit une fissure, un tremblement imperceptible. C'est une diversion, un coup de poignard masqué en plaisanterie. Il veut ramener les yeux sur lui, sur son trône vacillant. Sur son empire bâti sur des rires familiaux, des talk-shows lisses comme du formol. Pourtant, Chappelle, impitoyable, ne cède pas. Il creuse plus profond, exaltant le génie brut de Williams, cette force primitive qui déchire les voiles de l'hypocrisie hollywoodienne. Le public rit plus fort, un cœur infernal qui enterre les ambitions d'Harvey. Le présentateur sent la panique monter, un acide qui lui brûle la gorge. Il contre-attaque, plus vicieux cette fois, dites-moi, quand avez-vous déjà vu autant de poilots réunis au même endroit, en même temps? Les mots claquent comme un fouet, arrachant le spotlight des mains de l'absent pour le plaquer sur sa propre poitrine haletante. Le rire retombe, forcé, teinté d'un malaise diffus. Les insiders, ces gardiens des secrets enfouis, murmurent dans l'ombre, c'était le moment de Katt. Son triomphe posthume, ses fleurs jetées sur l'autel de la comédie. Et Harvey, ce traître couronné, les a piétinés sous ses bottes vernies. Ce n'est pas un hasard, non. Samuel L. Jackson, ce géant au regard d'acier, l'a vu de ses yeux perçants. Lors d'un Q&A en direct, face à des fans pendus à ses lèvres comme des âmes damnées, il a lâché la bombe. Pas avec colère, mais avec une gravité qui glace le sang. Harvey a perdu face à Katt à Détroit, devant 10 000 âmes hurlantes. Et depuis, il n'a plus jamais tenu un micro sur scène. Pas un seul stand-up. Pourquoi? Parce que la peur le dévore. Jackson, avec sa voix rauque comme un grondement de tonnerre lointain, dissèque la scène du Comedy Jam comme un chirurgien fouillant une plaie ouverte. Il parle de cette tension palpable, de cet instant où Chappelle a osé honorer le vrai talent, le pur, celui qui ne plie pas devant les pactes démoniaques d'Hollywood. Et Harvey? Il a réagi comme un animal acculé, sautant sur l'occasion pour détourner le flot,
pour noyer le nom de Williams dans le bruit de sa propre gloire éphémère. Les fans, ces innocents, n'ont rien vu. Mais les vétérans, oui. Ils ont senti l'odeur du soufre, le relent d'une rivalité qui remonte à des abysses plus profonds. Car ce n'était pas la première trahison. Loin de là. La guerre a commencé bien avant Club Shy Shy, avant les salves acides de Williams contre l'Empire Harvey. Elle a germé dans les ruelles sombres de la comédie, lors de cette bataille où Harvey a goûté à la poussière, et où son ego s'est brisé en 1000 éclats vengeurs. Et puis il y a Cédric the Entertainer, ce complice dans l'ombre, ce second couteau au rire forcé. Pendant le monologue de Chappelle, il rit, mais c'est un rire nerveux, un spasme qui trahit l'angoisse. Ses yeux fuient, ses mains tremblent légèrement sous les lumières. Comme s'il comptait les secondes jusqu'à ce que l'éloge s'achève. Et quand Harvey frappe, Cédric co-signe d'un « ouais » emphatique, un cri de soulagement qui hurle « enfin, passons à autre chose ». Oubliez Kat, revenons au vrai roi. Subtil, oui, mais mortel. Les insiders, ces fantômes du showbiz, ont froncé les sourcils. Comment osent-ils ? Comment osent-ils tous les deux saboter un frère d'armes, un pionnier qui a saigné pour cette scène ? Jackson l'explique sans pitié, la terreur. Pas celle des poings ou des mots assassins, non. La terreur d'être éclipsé. D'être relégué dans l'ombre par un génie plus pur, plus affûté. Harvey est terrifié parce que Kat est meilleure, assène Jackson, ses mots tombant comme des enclumes. Est meilleur dans l'art de trancher les illusions, de faire rire en dénudant les plaies. Et Cédric ? Il suit, comme un écho peureux. Rewindez la vidéo, scrutez les micro-expressions, Harvey balbutie « Je suis terrifié que Kat débarque, mais c'est une confession masquée. » Il l'est vraiment. Terrifié que Williams, ce feu follet indomptable, vole non seulement le rire, mais l'âme même de la comédie. Cette nuit-là au Comedy Jam n'était qu'un chapitre dans un tome maudit. 7 ans plus tard, sur Club Shy Shy, Williams a ouvert les vannes, déversant un torrent de vérités empoisonnées. Il a accusé Harvey de vol de matériel, de pacte avec le diable pour grimper les échelons, d'avoir trahi Bernie Mac et les Kings of Comedy pour un siège au banquet des puissants. Harvey a riposté, acide et blessant, mais ses mots sonnaient creux, comme un écho dans une crypte vide. Les fans, divisés en camps furieux, comptent les points. Kat mène, avec ses vérités crues qui lacèrent l'hypocrisie, Steve suit, avec ses contre-attaques polies qui masquent la rage. Mais Jackson, ce témoin oculaire, ajoute une couche de tragédie grecque. Il révèle que la peur d'Harvey n'est pas nouvelle. Elle date de cette défaite à Détroit, où Williams l'a humilié sans appel. Depuis, Harvey a fui les planches, se réfugiant dans les studios aseptisés de ses shows, où les rires sont scriptés, où l'âme n'a pas sa place. Il a vendu son humour pour la sécurité, murmure Jackson, et on sent le poids de ses mots, comme une sentence. Pensez à l'ironie cosmique, 2 vétérans, 2 frères d'armes censés unir leurs forces contre les tempêtes du métier, se déchirent pour des miettes de gloire. Williams, cet exilé volontaire, ce rebelle qui refuse les chaînes, incarne la comédie pure, viscérale, celle qui guérit en saignant. Harvey, l'empereur couronné, représente le compromis, le rire édulcoré pour les masses, au prix d'une intégrité sacrifiée. Et Cédric ? Un pion dans cette danse macabre, riant jaune pour ne pas sombrer. Les rues d'Hollywood bruissent de ces révélations. Les fans, ces ombres affamées, dissèquent chaque mot de Jackson comme un autopsie. Est-ce la fin ? Une réconciliation fantasmée sous les projecteurs ? Ou l'amorce d'une guerre totale, où les masques tombent un à un, révélant les pactes brisés ? Une chose est sûre, dans ce cirque de damnés, personne n'échappe au jugement du rire. Et Kat Williams, ce fantôme ricanant, attend dans l'ombre, prêt à frapper à nouveau. Le spot s'éteint lentement, mais l'écho persiste, qui a vraiment vendu son âme ? Et à quel prix ? Imaginez la scène, mes frères, mes sœurs, dans les ténèbres d'un amphithéâtre de Détroit en 2008. 10 000 âmes hurlantes, l'air saturé de sueur et d'adrénaline, une arène où les dieux du rire se battent à mort. Ce n'était pas censé être un duel à mort. Non. Juste un « Championship of Comedy ». Mais Kat Williams, ce démon miniature aux yeux de braise, en avait assez des simagrées du roi Steve Harvey. Il a senti l'odeur du faux, du maquillage,
du mensonge capillaire qui trônait sur la tête de l'empereur depuis des années. Alors il a décidé de l'exécuter en public. Pas avec un flingue. Avec la vérité la plus cruelle qui soit. Il monte sur scène, micro en main, et il commence à tailler. Pas dans le vif. Dans le cuir chevelu. Ce mec porte une perruque d'homme, les gars. Une perruque. Ce haut de forme fade qu'on enviait tous? Du synthétique. Steve Harvey est chauve comme un genou de bébé. Le public hurle. 10 000 bouches ouvertes, 10 000 regards qui se posent sur le crâne du monarque. Et là, sous les projecteurs impitoyables, on voit l'impossible se produire, le sourire de Steve Harvey vacille. Pas juste un peu. Il se brise. Comme un masque en plâtre qui tombe en poussière. Parce que c'était son armure, cette chevelure. Son bouclier de virilité. Des générations de gosses noirs ont grandi en regardant ce high-top fade parfait en se disant « Un jour, j'aurai la même ». Des meufs se retournaient dans la rue. Des mecs reculaient leur calvitie naissante en priant pour ressembler à Steve. Et en une phrase, une seule, Cat Williams a tout rasé. Il a scalpé le roi en direct. Et Steve n'a jamais remonté sur scène après ça. Jamais. Plus un seul stand-up. Il a rangé le micro, il a rasé le mensonge, et il est parti régner sur la télé où les caméras pardonnent, où les lumières sont douces, où personne ne peut plus voir la cicatrice. Mais la cicatrice est là. Et chaque fois que le nom de Cat Williams est prononcé dans une pièce, Steve Harvey sent le vent froid sur son crâne nu. Il se raidit. Il sourit jaune. Il se souvient du jour où on l'a déchu devant 10 000 témoins. 9 ans plus tard, au Comedy Jam 2017, quand Dave Chappelle commence à encenser Cat, Steve répète comme un mantra « Je suis nerveux, là, je suis nerveux comme l'enfer ». Ce n'est pas une blague. C'est une prière. Une supplication. Faites que ce nom ne revienne pas me hanter. Faites qu'on ne me rappelle pas que j'ai été déshabillé, humilié, détrôné par un nain en fourrure rose. Et à côté de lui, Cédric The Entertainer rit nerveusement. Parce que lui aussi a une dette de sang avec Cat. Une dette plus ancienne, plus sournoise. Retour en 1998. Le Comedy Store. Cat Williams, jeune loup affamé, sort le meilleur joke de sa vie. Le genre de blague qui fait trembler les murs. Celle qui clôt son set, celle qu'il garde pour la fin parce qu'elle tue à tous les coups. BET la met même dans leur pub pour la saison suivante. C'est la Rolls-Royce des punchlines. Et Cédric est dans la salle. Il regarde. Il applaudit. Il vient backstage, tout miel. Frérot, cette blague, c'est du feu. T'es un génie. 2 ans plus tard, sur la tournée des Kings of Comedy, Cédric ferme son set avec exactement la même blague. Mot pour mot. Il a juste changé la voiture en vaisseau spatial. Vol à main armée. Plagiat pur et dur. Devant des millions de téléspectateurs. Et Cat, encore petit à l'époque, n'a rien pu dire. Il a serré les dents. Il a attendu son heure. 25 ans plus tard, sur Club Shy Shy, l'heure a sonné. Cat sort le couteau rouillé et il tranche. Et Cédric? Un morse qui ne sait ni chanter, ni danser, ni écrire. 4 spéciales si nulles qu'ils ne sont même pas sur Netflix. Il a volé ma meilleure blague, ma clôture, mon chef-d'œuvre. Et il a osé. Et puis il va plus loin. Il accuse Steve, Cédric et Ricky Smiley d'avoir conspiré contre Bernie Mac. De l'avoir poignardé dans le dos pendant que celui-ci agonisait. D'avoir tout fait pour le maintenir en bas de l'affiche alors qu'il était le plus drôle d'entre eux. Et quand les producteurs du film The Original Kings of Comedy ont vu les rushs, ils ont déplacé Bernie Mac en dernier, parce que son set enterrait tout le monde. Steve Harvey, censé être la tête d'affiche, s'est retrouvé relégué. Et la rage n'est jamais retombée. DJ Ed Lover, ami de Bernie jusqu'à la mort, a confirmé chaque mot. Bernie lui avait tout raconté de son vivant. Et Steve me haïssait. Il a tout fait pour me saboter. Il a même essayé de choper mon rôle dans Ocean's 11. Alors oui, quand en 2017 Dave Chappelle commence à parler de Cat Williams avec respect, Steve et Cédric transpirent à grosses gouttes. Parce qu'ils savent.
Ils savent que l'homme qui a scalpé Steve, qui a été volé par Cédric, qui a vu Bernie se faire trahir par leur clique, cet homme-là est toujours vivant. Et il n'a pas oublié. Il n'a jamais oublié. Et quelque part dans l'ombre, Cat Williams sourit. Parce qu'il n'a plus besoin de perruque. Lui, il a gardé tous ses cheveux, et toute sa mémoire. Frères et sœurs, regardez bien. Regardez ce tableau infernal que Samuel L. Jackson a commencé à peindre à demi-mot, et que Cat Williams a terminé à coups de hache dégoulinante de vérité. Ce n'est plus une simple rivalité. C'est une mafia. Un cartel de rois autoproclamés qui règne sur la comédie noire depuis 30 ans. Steve Harvey en est le parrain. Cédric The Entertainer, le consigliere. Ricky Smiley, le lieutenant fidèle. Et leur loi est simple, tu marches avec nous ou tu crèves dans l'ombre. Tu refuses de plier le genou? On te vole tes blagues, on te vole tes rôles, on te vole ta lumière, et si tu ouvres la bouche, on t'enterre vivant. Bernie Mac a senti le couteau. Il l'a senti dans le dos à chaque réunion des Kings of Comedy. Il a vu les sourires faux, entendu les murmures, reçu les appels bloquants pour Ocean's 11. Mais Bernie était un homme de paix. Il a serré les dents. Il a fait son boulot. Il est mort avec la rage encore coincée dans la gorge. Mark Curry, lui, a refusé de se taire. Un soir de 1999, il sort son spécial Comédie Centrale. Une blague sur Halloween, sur la misère créative des gosses pauvres qui se déguisent avec 3 fois rien. Le public hurle. C'est du Mark Curry pur, chaleureux, authentique, imprégnable. Des années plus tard, il est chez lui. Un pote l'appelle. Allume la télé, vite. Little Big Shot. Et là, sur son écran, Steve Harvey raconte exactement la même histoire. Mot pour mot. Geste pour geste. Le même timing. Le même rire enregistré en fond. Comme un clone maléfique. Mark Curry n'a pas crié au voleur tout de suite. Il a d'abord cru à une coïncidence. Puis il a vu le reste. Il a vu que Steve Harvey avait copié Hanging with Monsieur Cooper pour créer The Steve Harvey Show. Le même concept, un ancien artiste qui devient prof principal, entouré d'ados déjantés et de collègues barges. Même décor. Même vibe. Même chemise ouverte sur le torse. Et surtout, le même high-top fade impeccable. Le même que Mark Curry portait dans les années 90, quand Steve, lui, avait encore les tempes qui fuyaient à toute vitesse. Cat Williams, sur Club Shy Shy, a tout balancé sans anesthésie. Et le même Steve qui est allé mater tout le sitcom de Mark Curry, qui a tout pompé, jusqu'à la coupe de cheveux. Il voulait être Mark Curry. Il voulait sa lumière, son style, son aura. Il a tout volé. Et quand Mark Curry a fini par parler sur le podcast de Willy D, il n'a même pas eu l'air en colère. Juste fatigué. Fatigué de voir le même schéma se répéter. Ce n'est pas l'argent, Steve en a assez. C'est qu'il veut être moi. Il veut ce que j'ai dans l'âme. Il veut mon originalité. Et comme il ne peut pas l'acheter, il la vole. Steve a répondu comme toujours. J'ai arrêté le stand-up en 2015, je sais même pas de quoi il parle, qu'il grandisse. Mais les fans ont déterré les vidéos côte à côte. La blague Halloween, identique. Les sitcoms, identiques. Les coupes de cheveux, identiques. Et là, tout devient clair. Ce n'est pas un homme. C'est un système. Un système qui vole les blagues de Cat Williams et les transforme en vaisseau spatial. Un système qui scalpe Steve Harvey en public et le force à raser sa perruque pour toujours. Un système qui enterre Bernie Mac en opening act alors qu'il méritait la tête d'affiche. Un système qui pompe le style de Mark Curry jusqu'à l'os. Et quand quelqu'un ose parler, on l'accuse de « courir sa bouche ». On lui dit de « grandir ». On le traite de jaloux. Mais la vérité, elle, ne grandit pas. Elle pourrit. Et plus on l'enterre, plus elle pue en remontant à la surface. Aujourd'hui, le cartel tremble. Parce qu'il y a un homme qui n'a pas peur de puer. Un homme qui refuse de se taire. Un homme qui a gardé toutes les factures, tous les enregistrements, toutes les cicatrices.
Cet homme s'appelle Cat Williams. Et il est en train de faire ce que Bernie n'a pas eu le temps de faire. Ce que Mark Curie a tenté à demi-mot. Ce que tant d'autres ont ravalé en silence. Il est en train de brûler la maison des rois voleurs. Une blague volée à la fois. Une vérité à la fois. Un scalp à la fois. Et quelque part, dans le silence des cieux, Bernie Mac doit rigoler plus fort que jamais. Parce que la justice, parfois, porte une perruque rose et un rire de démon.